Turabaramukije bakunzi mudukurikira ku ishene ya YouTube Daniel Mugisha. Je muvugana ni Daniel Mugisha. Mugiye gukurikira ikiganiro muzohora muronka imisi yose amateka ibikogwa n'ibyaranze abanyepolitike mu Burundi muri kahise no muri kubu. Kaze neza kuri YouTube channel Daniel Mugisha. Turabandanya na gwarukurikirane gw'ikiganiro c'amateka ibikogwa n'ibindi byaranze abanyepolitike b'abarundi. Kuri no musi tubashikiriza amateka ibikorwa n'ivyaranze wafusi igihano cyo gupfa mu Burundi agatanga n'akaruhuko ku munsi wa gatandatu ku bakozi mu Burundi. Yashaka ko agateka ka muntu kiganza muri bose. Akiri muto ntiyagira Facebook canke Twitter, ariko yarakoze ikinyamakuru gishira abona ihonyangwa ry'agateka ka muntu. Birashoboka ko yabaye umukuru w'igihugu ku wa mbere atatahuwe n'abarundi. Bamwe bamufata nk'umwansi kandi batazi ivyiyumviro vyiwe. Abandi baramwitirira ariko bakakora ivyo yagwanije nyene. Uwa muntu ninde yatwaye Burundi kuva ryari gushika ryari? Uwo muntu nta wundi atari President Melchior Ndadaye yarongoye Burundi kuva ku wa 10 Mukakaro 1993 gushika ku wa 21 Gitugutu 1993. President Melchior Ndadaye yagandaguwe leta yiwe yari kwitegura itegeko rifuta igihano cyo gupfa, ariko ico gihano cyakuwe mu gitabo muri Ndamukiza 2009. President Ndadaye yagiye akuye umunsi wa gatandatu samedi mu minsi y'akazi. Melchior Ndadaye afashijwe n'umubirigi Michel Elias yashinze ikinyamakuru cyabona mu 1981. Ikinyamakuru candika ibijanye n'ihungabanya ry'agateka ka muntu mu Burundi. Mu nyuma yabaye mu bashinze ishiramwe ry'agateka ka muntu rigiteka mu 1991. Nta wundi mukuru w'igihugu n'umwe arashobora kuvuga ijambo rihagaze ku gateka ka muntu nka President Melchior Ndadaye ku munsi w'ibikwa giwe ku wa 10 Mukakaro 1993. Ni gute President Melchior Ndadaye atigeze atahurwa n'impande zitandukanye? President Melchior Ndadaye ninde? Melchior Ndadaye yavutse ku wa 28 Ntwarante 1953 imurama muri komine Nyabihanga mu ntara ya Mwaro y'ubu. Kuva mu 1966 gushika mu 1972 Melchior Ndadaye yize kuri Ecole Normale y'Igitega, ntiyashoboye kubandanya kuko mu 1972 yaciye ahungira mu gihugu cy'u Rwanda. Mu Rwanda yabandanije amashuri yisumbuye i Butare, maze mu 1975 yinjira muri kaminuza y'u Rwanda mu gisata ca Science de l'Education, ari naho yaronkeye urupapuro rw'umutsindo rwa licence. Hagati y'1987 n'1992 mu gihe yazari mu kazi mu Burundi, Melchior Ndadaye yarashoboye gukurikirana ivyigwa vy'amabanki mu gihugu cy'u Bufaransa, ariko akabikurikiranira mu Burundi cours par correspondance. Mu bijanye na politique, Melchior Ndadaye ari mu bashinze umuhari bampere mu buhungiro Mouvement des étudiants progressistes barundi au Rwanda mu 1976, aho yari agifise imyaka 23 gusa. Muri myandagaro 1979 Melchior Ndadaye ari mu bashinze umugambwe UBU, Parti des Travailleurs du Burundi, umugambwe wagendera ku vyiyumviro vya Marxisme Leninisme, amatwara yarakomeye muri leta zunze ubumwe z'abasoviete IRSS nabo bicuditse. Melchior Ndadaye yabona ko ikibazo c'abarundi kidahagaze ku moko, ahubwo ku kagwi gato k'abahutu n'abatutsi bacinyiza abanyagihugu bato bato bagizwe n'abahutu n'abatutsi n'abatwa. Kuba yari mu Rwanda gwari mu ntwaro ya General Major Habyarimana, intwaro yitwa iy'abahutu, byamuhaye kubona ko atayo ntwaro yari itandukaniye n'intwaro yo mu Burundi yari yitwa iy'abatutsi. Melchior Ndadaye ntiyabona ibintu cyo kimwe na Paripehutu, ntiyarashigikiye urugamba rw'umuheto. Mu 1983 Melchior Ndadaye na bagenzi we Sylvestre Ntibantunganya na Cyprien Ntaryamira baratahutse mu Burundi, maze bavavanura n'umugambwe UBU wabona ko guhataragera gutaha. Mu 1986 Melchior Ndadaye na bagenzi we bashinze mu kinyegero umugambwe Frodebu, Front pour la Démocratie au Burundi, aho Majoro Buyoya atembagarije ubutegetsi bwa President Bagaza. Melchior Ndadaye na bagenzi we
baragenywe mu nzego zitandukanye z'umugambwe w'iprona gutyo bakabaho ku murango ari abaporona mwijoro bigisha Frodebu. Melchior Ndadaye yari umukuru wa ITB mu ntara ya Gitega. ITB yari gisata ca iprona gihurukiyemwo abakozi mu gihe atasendika zigenga zari zemewe ico gihe. Hagati ya Gitugutu na Kigarama 1988 Melchior Ndadaye yarahagaritswe n'iperereza ry'u Burundi Sûreté Nationale kubera ibibazo yarahejeje kubaza mu nama ya buramatari wa Gitega, ibibazo bijanye n'ubwicanyi bwari buherutse kuba mu makomine ya Ntega na Marangara. Mu 1991 Melchior Ndadaye ari mu bashinze ishamwe ry'agateka ka muntu rigiteka. Ico gihe yari mu ncabwenge zaharanira ko mu Burundi habaho ivyiyumviro bitandukanye, abantu bagashobora gusohora ivyiyumviro byabo atankomanzi. Mu 1991 Melchior Ndadaye yaragenywe na Perezida Buyoya mu mugwi wo kwiga ibwirizwa shingiro rishasha ry'u Burundi. Melchior Ndadaye ntiyashoboye kurangiza ikiringo ciwe muri uwo mugwi, yavuye atanga imihoho mu mpera kubera vyanse ko bumvikana ku ngingo zimwe zimwe n'abawugize. Iryo bwirizwa shingiro we yabona ko ari iryo Perezida Buyoya yishiriyeho. Ibintu birahinduka, iryo bwirizwa shingiro nyene niryo Perezida Ndadaye havuye arongorera ku igihugu. Aho yemererewe imigambwe myinshi mu 1992 umugambwe Sawanya Frodebu waremerewe gukora ku mugaragaro icese. Kwa 18 ndamukizi 1993 Melchior Ndadaye yaratowe n'umugambwe wiwe ngo awuserukire mu matora y'umukuru w'igihugu. Kuwa mbere Ruheshi 1993 Melchior Ndadaye niwe yatahukanye intsinzi mu matora y'umukuru w'igihugu ku majwi 68 n'ibice 79 kwijana, mu gihe Perezida Buyoya wa iprona yaronse 32 n'ibice 47 kwijana, nayo Pierre Claver Sendegeya wa PRP yaronse 1 n'ibice 44 kwijana. Kwa 10 Mukakara 1993 Melchior Ndadaye yabaye umukuru w'igihugu wa mbere atowe mu Burundi mu matora ari ihaganwa koko rya demokrasi. Perezida Ndadaye yashinze leta ihurukiyemwo abahutu n'abatutsi kugera ku rugero rwa 60 kwijana na 40 kwijana, kandi atategeko na rimwe ryabimutegeka. Agera umushikiranganje wa mbere Sylvie Kinigi wo muri iprona batavuga rumwe, kandi anagena abandi baporona mu bashikiranganje. Itego rya Perezida Ndadaye ntiryakiriwe neza n'abakuru b'ibihugu b'abasirikare bari mu karere batari bashigikiye ko intwaro z'abasirikare zikugwa n'amatora. Mu Rwanda bari biteze ko umukuru w'igihugu w'umuhutu mu Burundi aca yifatanya na Juvenal Habyarimana, ariko baratangaye basanze Perezida Ndadaye ashigikiye ko Rwanda rushira mu ngiro amasezerano ya Arusha wari ruherutse gusinya n'umuhari FPR. Mu vy'ubutunzi leta ya Perezida Ndadaye yarahagaritse amasezerano ya Zone Franche yatuma ishiramwe rya FIMET rishobora gukura ubutare muri Zaire atazitizi zikomeye. Ibyo byose byahura n'ubwoba bw'abatsinzwe amatora mu 1993. Kuwa 21 Gitugutu 1993 Perezida Melchior Ndadaye yaragandaguwe n'umugwi w'abasirikare bari bateguye gutembagaza ubutegetsi, igihugu kica cinjira mu vyago ubutegetsi n'ubu kitarasohokamwo. Aha niho turangirije ikiganiro c'amateka, ibikorwa n'ibindi byaranze abanyapolitike b'u Burundi. Tubasaba kutubwira ico mwakuye muri iyi nkuru muri comment, ariyo commentaire, mu kugira like ariyo j'aime, no mu kuyisangiza abandi mu kugira partage ariyo share. Naho ubutaha.